Pamiarsa, pangrauh krama lokal ka Museum Bali kakantengan kantun kirang yening saihang saking pangrauh wisatawan mancanegara. Ngautin data, pangrauh krama lokal ka Museum Bali wantah 3.000 samastiti ring warsane lintang. Kepala UPTD Museum Bali Wayan Andra Septawan matutang indik pangrauh krama lokal ka Museum Bali kantun kirang. Nganutin saking data UPTD Museum Bali, salami warsa 2019 sane lintang, pangrauh krama lokal wantah 3.000 samastiri. Kawentenan puniki nenten masai antuk pangrauh saking wisatawan mancanegara, sane akehnyane ngantos langkungan 13.000 diri salami warsa 2019. Manut Andra Septawan, pamidabdab kirangnyane pikedeh krama lokal rauh ka Museum Bali silih tunggilipun santukan krama mapikayunan ring genah irika wantah madaging benda kuno. Untuk kunjungan masyarakat kita, terutama di Bali, memang selama niki masih kurang. Itu mungkin karena kebiasaan-kebiasaan daripada masyarakat tidak terlalu, apa namanya, menghiraukan terhadap budaya Bali yang ada di museum. Karena Tiosan punika Kepala Seksi Koleksi dan Konservasi UPTD Museum Bali, Putu Sedana maosang, antuk nautin manah pangrauh krama ka Museum Bali, makudang pangupaya sampun kalaksanayang sakadi sosialisasi miwah ngamargiang makudang parikrama majeng para sisya miwah mahasisya ring Museum Bali. Sosialisasikan tentang keberadaan museum itu sendiri. Nah, jadi melalui sosialisasi ini kita harapkan masyarakat akan lebih, pertama akan lebih mengenal tentang keberadaan museum itu sendiri. Nah, jadi dengan mengenalnya masyarakat tentang keberadaan museum, tentunya masyarakat akan datang ke museum. Pertama, sesuai dengan misi kami adalah untuk melestarikan, ya, untuk melestarikan, menguatkan, dan mengembangkan kebudayaan Bali itu sendiri melalui artefak-artefak maupun koleksi yang kita miliki. Museum Bali madue koleksi sane akehnyane ngantos langkungan 14.000, minakadi lontar, lukisan kuno, kain, patung, miwah asil karya upacara saha budaya Bali. Suparyana miwah Bayudi, Bali TV.